Ende hi ya leyi yi kona. So namuntlha khalanga ha va xeweta, hi ta va hi ri na vona vayingiseri va hina, ti-viewers ta hina, valandzeri va hina lava hi kotaku, hi ta va hi ri na vona kwala moyeni, hi vulavula na vona hi ta vutomi. Va chava ku hlekiwa. Oh, va vula mhaka. Oh, va vula nhlokomhaka liya vo, kambe se va yi kumile. Yona i nhlokomhaka yin'wani. Swa fanela ku hi vulavula hi vanhu va xinuna. Vanhu va xinuna va tikeliwa, khalanga. So nhlokomhaka leyi yi kongome vanhu va xinuna, yi nga nghenisi vanhu va xisati. Ku hava ku hi ta mi ta tikuma hi te ku fana na vanhu va xisati, yi kongome ngopfu vanhu va xinuna. So i nhlokomhaka ya ku nandziha, ya ku vava, mara yi kha yi nandziha, yi dyondzisa. Se a tivi, khalanga, mi nga hetela na yona loko hina van'wana ha ha langutisa swin'wana. Tshama na hina la ka WM u na muhaxi wa ntokoto wa ntumbuluko Madzenge. Se ha nghena hi ndlela yaleyo, u fanele u rhiya ndleve. Ya, yona i nhlokomhaka yin'wanyana ya kahle. Na mixeweta Afrika-Dzonga ndhawini ta ku hambanahambana, ni xeweta Limpopo, ni xeweta Mpumalanga, ni xeweta Northern Cape, hi swona ne, Northern Cape, ivi ni xeweta Eastern Cape, KwaZulu Natal, ni xeweta kwalano, ni nga rivali ku xeweta Free State, ni nga rivali ku xeweta Eastern Western Cape, ni nga rivali ku xeweta North West, Free State, Gauteng, na mi xeweta kwalano, ni nga rivali ku xeweta va le Giyani, va le ka Malamulele, na mi xeweta kwalano, ni nga rivali ku xeweta va ka Bunkeni, Dzaneni, Palabura, na mi xeweta kwalano, saseke swinene, ne le masipala lowa wa Makhado. Okay, kalanga, hi ku mi va xewetini hinkwavo, a hi ho xeweta na va le Bushbuckridge, hi ku hi kona la ni twaku nga ku na ko support yi kona, even though hi kha hi nga zi hi vulavula swona leswi vona va twaku nga ku a hi fanele hi vulavurisa xiswona, hi ku swa endleka munhu a kha hi sapota a ri Bushu, mi kuma ku loko vulavuleni ka Xiswati, mara mi kuma ku hina hi loko vulavuleni hi ririmi ra Xitsonga. So okay, khalanga, nhlokomhaka ya hina ya namuntlha hi ta va hi kha hi vulavula hi ku hikokwalaho ka yini vanhu va xinuna va tikeriwa, kambe va chava ku humela rivaleni kumbe va chava ku kombela mpfuneto kumbe ku pfuniwa. I mhaka kahle swinene kwala ka WMCR, mi ri na mina muhaxi wa ntokoto wa ntumbuluko na Hlungwani Vapfunukulu kwala ka WMCR ka nongonoko lowuwani wa ta vutomi. Vhele ti va yi nghena ka nhlokomhaka vhele yona leyi va nga hi hlaya leswaku hikokwalaho ka yini vavanuna vo tala va nga vulavuli loko va ri na swiphiqo emindyangwini, kambe va hetelela va teka swiboho swa ku vavisa wun'wana, kumbexani ku ti vavisa vona, kumbexani ku teka vutomi bya vona, kumbe ku teka vutomi bya munhu un'wanyana. I nhlokomhaka leyi vhele hi nga ta va yi burisana hi yona la ka WMCR. Saseke swinene kwala, tshama na hina kwala, mi rhiya ndleve, and then mi ta twa to tala. Mhaka leyiwani kahle kahle, ni twa mata xi lexi xi ni hlamarisaka ngopfu, ni twa mi vulavula hi timhaka ta ku ri vavanuna a va vulavuli loko va ri na swiphiqo, ku ri hikuva vavanuna va fanekele va vulavula kwihi? Okay, kalanga, loko hikuva vavanuna va fanele va vulavula kwini, ni nga vula ku rimbewu rin'wana na rin'wana ri chuchekile ku vulavula kun'wana na kun'wana la ri vonaka nga ku ri ta kuma mpfuno kona, kumbe la ri vonaka nga ku lexi xi nga xi rhalanganyi evuton'wini xi ta kota kusuka. So vavanuna va nga vulavula va ri vavanuna, vavanuna va nga ha vulavula emahlweni ka vanhu va xisati, vavanuna va nga ha vulavula emahlweni ka tikhomixini to karhi leti pfunaka hi swa rimbewu. Like xikombiso, khalanga, loko mi ri na ku tikeriwa ku n'wina a mi swi koti ku dya mutini wa n'wina hi ku mi gunguleliwa ngopfu, nkarhi wun'wani mi biwa na hi plate, mi nga ha vulavula ka va khomixini ya ndzingano ku va mi pfuna, mi nga ha vulavula ka vavanuna ku va mi pfuna, i xikombiso xexo. Se mara ku na mhaka leyi va yi vulaka yo yaleyo ya ku hi minkarhi yo tala va chava vavanuna, va chava ku hlekiwa. Hi yo ngo, khalanga, yaleyo yi lavekaku. Mo hi sungula hi yo comment ya muyingiseri wa hina. Godfrey Mabotsa, khensa swinene kwala. Vavanuna vo tala vhele va chava ku hlekiwa, ende vavanuna vo tala a va hlekiwi hi vavasati, va hlekiwa hi vavanuna, hi mhaka ya ku hina vavanuna a hi swi koti ku nyikana solution. Hi kota ku hlekulana. Loko sweswiwani ni ta ni ku ndlala ya ni dlaya, mo ni hlekula, mo ku a hi a nga swi tivi ku i n'wanuna, na n'wanuna u fanele a koka masokisi. Loko ni za ni mi byela, swi vula ku se ni kokini masokisi, na tikeriwa, se ni lava ku pfuniwa. Mi nga ha ni pfuna hi mihleketo, mi nga ha ni pfuna hi yini, mara ntsena ni mi byelini. Loko ni za ni mi byela xo mi byela, kalanga, swi vula ku ni lava ku pfuniwa loko ni ri munhu wa xinuna. Kambe vavanuna a va swi koti ku humela rivaleni because ku na ntshikelelo lowu va vangeriwaku. Hi vanhu lava kombelaka ka vo ku hi kombela ku pfuniwa. I mhaka kahle swinene. Vavanuna vo tala va kombela ku pfuniwa, kambe mpfuno va nga wu kumi. Nkarhi wun'wani ku na ku i khovoleriwa hi marito, leswi swa ku ri vanhu va ku tikisela, swa swi fikelela laha ka ku i twa ingaku a wu fanekelangi i hanya ku ya mahlweni. Ku nga ha va ku ri nkarhi wun'wanyana sweswi mi swi hlamuselaka leswaku vavanuna va fanekele va pfunana hi ku ya hi vavanuna. Ku na vavanuna van'wanyana i kuma ku va humela erivaleni. For example, ku na n'wanuna loyi maybe nsati wa yena a endlaka swilo swa ku huma ndleleni emutini. Loko a ya ka n'wanuna kuloni a zama ku vulavula na yena, instead ya ku n'wanuna loyi a n'wi solvisa, n'wi byela ku tshika munhu luya wa wena. Minkarhi yin'wani, khalanga, loko mi lava solution ka vanhu, swi tiveni ku munhu un'wana na un'wana tata na mavonelo ma yena. Kambe ka mavonelo mo ringana 10, swi vula ku n'we mi fanele mi huma na vonelo rin'we leri nga ta mi pfuna ka xiyimo lexi mi nga ka xona. Kambe loko vanhu vo mi nyika mavonelo, ka ha ri mo sungula mavonelo, mi vhe mi ku a solution ya mina hi hetini. Loko va ku n'wansati wa wena hi n'wi voni hala, a va ri famba lwisa n'wansati, ne va ringeta ku ku luma ndleve. Se loko va ku luma ndleve, lava solution as n'wanuna loko se u swi kumile. That's why loko vavanuna vo tala va twa ku vava ndzeni, va hetelela va hundzisa vutomi bya van'wani, like va dlaya vanhu va xisati or va dlaya vanhu va xinuna kuloni. Hi ku a va swi koti ku amukela swiyimo swo karhi, a va swi koti ku humela handle va vula ku mina ku nga mina ni kumi mhani va ka hina va ri mibedweni swi ku yinini, because u chava ku funukula yi ta ni hleka. Ene vhele swi nga endleka mina ku hleka, kambe wena u nga twi swi vava because wena u lava solution. Okay, ni twa vulavula hi ku vhele ni nga ku hleka. So loko hi langutisa kokwalaho ka ku i ze i hleka, i ku tibyela ku xiyimo lexi ya nkarhi wun'wanyana xi nge ku fikeleli, kumbe xa wo hleka hi mhaka ku i vi tolovele ku hleka. Mara munhu wa straight a nga hleka ku hleka. Kalanga vavanuna vo tala hi endla nga ku hi tlharihi ngopfu. Kambe a hi yo tlhariha ngopfu. Ho endla nga ku hi tlharihi ngopfu. A hi ku rhuketela, van'wana va nga vula ku ni rhuketela vavanuna. Vavanuna vo tala loko situation yo karhi va nge se fikela eka yona, va twa nga ku hi nge va kumi. That's why va taleliwe hi ku hleka ngopfu vavanuna kuloni. Se loko munhu a ta khalanga a mi byela xiyimo xa yena, a lava mi n'wi pfuna hi mihleketo, before mi hleka, ti tekeni mi tiveka ka tintangu leti yena a nga ka tona. Loko a ta fika ku hi khalanga, i khale ni khale maketa. Ntirho a ni wu kumi. Na nsati u fambile. Na u fambe na vana va mina. A na ha koti na ku communicate na vana va mina. Hi mhaka ku n'wansati loyi a nga ni hloniphi, and hi mhaka ku a ni tirhi. Ne n'wi tanani na solution. Okay, Maluleke, mi nga endlisa leswi. Ni vona nga ku n'wana mhani loko mo endlisa leswiwani swi ta endla ku vutomi bya n'wina byi va simple, kumbe byi antswa ku hindza leswi byi nga ka swona. Mara n'wina mi to hleka mi ku ha ri ve na nsati u fambile. Hi ri byeleni hina ku ha u nga za wa teka nsati wa leswi u nge n'wi koti. Manyanyisa. Instead ya ku thova xilondo, ku cheriwa biriviri. Mani vona ku ni njhani? Ni ku kumuke nyana. Mi nga kuma nkarhi wun'wani se ni sele na hi nhloko ya leyi nga yikulukumba. Hi mhaka ya ku a na ha dyiwi hi situation leyi ni nga ka yona ntsena. Ni dyiwa na hi marito ma baloyi lama yi nga ma vula. Tshama na hina la ka WMZ, u na muhaxi wa ntokoto wa ntumbuluko Madzenge, se ha nghena hi ndlela leyo, u fanele u rhiya ndleve. Swi hi ndlela leyo vhele kwala ka WMCR. Khensa swinene N'waguyu Evidence Maluleke, Malux, i muhaxi. I muhaxi kusuka eka Elim FM. Va nghenile va kombisa ku hayi swi tshamisekile. I muhaxi. Hi ri ka nhlokomhaka. Why a mi nga vuli ku i qambi before mi fika ka ku No, i ku loko ni langutisa, muhaxi kuloni i sapota vahaxi kuloni. U sasekile swinene kwala ka WMCR. Mi ri na mina muhaxi wa ntokoto wa tiblog Madzenge kwa ka WMCR. Nhlokomhaka ya kahle swinene laha hi burisana ku timhaka ta ku ri hikokwalaho ka yini vavanuna va nga humeli ehandle, kambe va hetelela va teka swiboho loko va ri na swiphiqo. I timhaka ngopfungopfu ta ku loko ni langutisa ti-challenge leti ti va ti kha ti vangiwa hi timhaka ta vavanuna, kumbe ti va ti kha ti vangiwa hi swilo swo karhi leswi va tsandzekaka ku va va swi solve. Okay, Khalanga, hina vanhu va xinuna, hi kahle. Kambe a hi sapotani, a hi kumi support. Loko ni ku a hi sapotani, ni vula hi hina vinyi. A hi kumi support, ni vula hi le ka vanhu va xisati. A hi kumi support, ni vula hi le ka tindhawu to karhi leti vo ngo ti fambelana na swa rimbewu. Hi xitalo leswi swa ti-gender yini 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 yini, va nga vula van'wani ku Kumbe a hi swona, kumbe hi swona. Swa ti-gender yini yini, nkarhi wun'wani twa nga ku swi na ku fevha ngopfu ka rimbewu ro karhi. Ne? Like swi fana sweswiwani, n'wanuna u ni beni n'wansati, ni ya a police station ku ripoteni. Before n'wansati a ni hleka loko ni ri laha charge office, a hi nge ku na n'wanuna na n'wansati, phorisa ra xinuna swi nga endleka nkarhi wun'wani beside ku hlekela leswaku akikiki, mi twa swi vula ku yini, wa ni hleka ku ni bewini. Loko ni huma lahaya swi nga endleka se ni chava na ku vuyela ndzhaku hi mhaka ku yini, va ni hleka. Va ta ku mi chava ku vuyela handle mhaka yini, va ta ku mi vuye na mbuyelo yini. Maswani nkarhi wun'wani van'wani va ta ku hayi, wa hemba. Maphorisa i vanhu, va kona va hlekaka, va kona va tirhaka hi ndlela ya kahle. Se that's why loko hina vavanuna a hi sapotani. Se leswi vulaka ku ri tindzawulo leti nga kona leti ti lwisanaka na ku xanisiwa ka rimbewu ro karhi, ku nga rimbewu ra xisati kumbe rimbewu ra xinuna, mi vona va nga ri va ntirho wa vona va nga ri ku hetisiseni hi ndlela ya kahle loko swi ta ngopfungopfu ka sayiti ra vanhu va xinuna. Minkarhi yin'wani ni vona nga ku swi na ku voyamela ko karhi. Like xikombiso, n'wanuna a nga vula ku yena a nga khomeki kahle hi n'wansati wa yena. Before va ku pfuna va ku, a he boti, mi za mi stress, why mi nga humi ka mhani loyi, ne? Mara luwa wa xisati swi endleka loko va ku a ku a ni khomeki kahle, swi endleka va n'wi advise vanhu na ku swi ta lava u pfula na case. A ni ma ni twisisi. Na mi twisisi. Se swi vula ku lava fitaka ku pfuleriwa ti-case hi lava xinuna, lava nga fiti ku pfuleriwa ti-case hi lava xisati. Se a hi sapotani loko hi ri vavanuna. Ni twa mi vulavula hi ku pfula case, ku na leswi leswi va nge i protection order loko swi ta ka timhaka ta swa nawu. Ku na mhaka leyi ya protection order, sweswi mi swi vulaka swa ku why nga n'wi pfuleli case loko ku ri ko va thinthanini swi fikelela laha ka protection order, ku va ku ri timhaka ngopfungopfu. Ni voni nga ku vanhu va xinuna a va endli ngopfu ti-protection order, ti endliwa ngopfu hi vanhu va xisati. Ku endleriwa munhu wa xinuna swi tisa ntshikelelo ka munhu wa xinuna, na swa ku fana na leswiya swa ku i tikuma i ri ka ntshikelelo wo karhi ka timhaka ta relationship, swi fikelela laha ka protection order. That's why ni vula loko hina vanhu va xinuna ha chava ku kombela ku pfuniwa. Nkarhi wun'wana ho chava, hi chava ku hlekiwa. Nkarhi wun'wana ho chava, hi chava ku tekiwa ingaku a ni n'wanuna enough. Ne? Vanhu lava endlaka ti-protection order vo tala i vanhu va xisati. Va xinuna va chava ku endla protection order. Because nkarhi wun'wana wa swi tiva ku wa ha ta lava swin'wana ka n'wansati luya. Hina vanhu va xinuna mihleketo ya hina nkarhi wun'wana ingaku yo tshamiwa, loko ni ta mi byela siku rin'wana ku tshamiwa. Hayi, na swi tiva. Ya, ingaku mihleketo ya kona yo tshamiwa. Ya, na Ne? swi tiva. Yi na vuvabyi byo karhi. Mi nga swi kota ku holova na munhu namuntlha kumbe a ku u nga ha ni hlamula, endla protection order. Mundzuku mi le ku khotlakotleni ka munhu la mi ka mi swi tiva ku na maphepha ma nge te u nga ha tshineli. Hi mhaka ku lava yini? Ku lava swo karhi. Okay. Ni twa mi vulavula timhaka ta ku ri ku na maphepha, yo ya lama ya protection order. Leswi vulaka ku protection order ku na laha yi tirhisiwaka yi nga tirhisiwi kahle hi munhu loyi a va ku a yi endlele munhu un'wanyana. Swi tele ngopfu sweswo. Swi fikelela laha ka ku yi tsoniwa na timhaka ta le ndlwini. Protection order ya fika kwalano. Se loko va mi endlela protection order, mi tlela rhon'wini yin'we, a mi va khumbi. Se loko ni nga va khumbi, vona laha ku va xinawu tanihileswi vhele hi vulavulaka hi timhaka ta ku na tindzawulo ta ku hambanahambana leti nga kona ta ku tirhela vanhu, a ti tirheli rimbewu ro karhi, ti tirhela vanhu hinkwavo. Okay, kalanga swilo leswi ni mi ta ka swona swi twisisa kumbe la ku vula ku yini? Loko munhu a endla protection order, loko mi nga swi twisisi, mi na lunghelo. That's why loko va tisa maphepha, ni tshama ni endleriwa protection order. Ne? Loko va tisa maphepha va mi byela ku a ni tivi tin'wani, a ni tivi ku swi hambena. Hi rhumiwe hi magistrate. Hina hi rhumiwini hi suka a Rabasotho, hi ti hi tisa leswiwani, wena loko xaniseni ka sesi Khensani, hi ndlela leyi wa va haraza swi ku yini yini. Maphepha hi lawa. Loko u nga swi twisisi, u nga ta. U ta Loko challenge. Maphorisa man'wani ma vutlhari va ta tlhela ku byela ku loko ku ri ke na wena u lava ku va endlela protection order, u nga ta. Swi fana na to. Loko mi ya pfuleriwa nandzu wa ku u ni be hi mpama, na n'we mi biwile hi mpama. Ma ya ma pfula nandzu hinkwenu mi va na minandzu yimbirhi. Ni twa mi vulavula hi timhaka ta ku ri ku swi hetelela swi fikelela laha ka ku un'wana yena okay, swa tisa ntshikelelo ka munhu wa xinuna. Ngopfu, swi tisa Loko ngopfu. a A endlela fikelela ka xiyimo xa ku a mutini ku nga ha vi na ntsako. Ha swi tiva ku hi minkarhi yo tala swilo leswi swi twisaka ngopfu vanhu va xinuna, hi ta nghena ka mhaka ya swikweleti. Hi swin'wana swa swilo leswi loko ho ta hi ta share na n'wina mi hleka ene mi nga swi tivi ku munhu i ya a nghena a swikweleteni hikokwalaho ka yini. Hi ta vulavula hi timhaka ta relationship. Ku na ku i kuma ku relationship a ya ha ri ku fambeni hi ndlela ya kahle, kambe i lava ku ringeta ku huma kambe wa tshikeleleka, a wu koti ku va i huma i ri munhu wa xinuna, ivi swi ku fositela ku u hetelela ndlani u tirhisa matimba ya ku dlaya kumbe ku ba kumbe ku endla swin'wana leswi nga hetelelaka swi ku ndlani swi ku teka swi ku yisa xitokisini kumbexana swi teka vutomi bya wena. I swilo leswi swi tisa ntshikelelo munhu loko swi ta ngopfungopfu ka timhaka ta ti-protection order ka munhu wa xinuna ku ndlheriwa yena. Nkarhi wun'wani datsani vula loko hina vanhu va xinuna hi ta va na ntshikelelo wa ku munhu wa xinuna wa holova sweswiwani va ku byela ku u nga hati na famba, a na ha ku rhandzi, a na ha ku lavi. Kambe hi mhaka ya ku hina nkarhi wun'wana datsani ti hi tshamiwile, mi sungula ku khotlakhotla munhu foyinini, hayi mama hi swi tshike, mama swi kwinge, ene ku nga ri timhaka ta ku mo n'wi rhandza, ku ri timhaka ta ku se ndlala ya masangu yi nghenile, ne ku ri timhaka ta ku mi misa bolo ya n'wina. Ma swi twisisa? Ntshikelelo lowu nga koka n'wina i ku mina ntshikelelo wa ku ni endleriwe protection order ya ku ni nga ha tshinelanga kona. Se hi mhaka ku ni endleriwe protection order ende a na ha n'wi voni, mi nga ha endla na swilo swo huma ndleleni, mi twa nga ku swi right. Swi mi endla nga ku protection order. Loko hi vulavula hi swilo swa ku huma ndleleni, mi endleriwe protection order, hi swihi swilo swa kona leswi? Mi nga ma tshova na gede, mi te mi nga ngheni mutini wa yena. Mi nghena hi ku mi fika mi ku na ku vulavula na wena ka. Se mi tshovi nawu. Kusuka kwalano loko a va foyinela mi tshovi nawu a ni ri. Loko va ta matsutsuma se mina ntshikelelo wa mihleketo. Kasi loko a mi yo tshama hansi na van'wani va mi kombisa. Se loko i tsutsumile swi hetelela swi koxa kwini vutomi bya wena, kumbexana ku va swi tisa ntshikelelo wo karhi lowu nga hetelela ku endla u endla swilo swo huma ndleleni. That's why van'wani mi twa va ku i khale a hambanile na yena, mara u nghene a n'wi dlaya a ti dlaya. Swi sukela kwalaya ka ku u twa nga solution ya mina munhu lowani i ku va hi hundza misaveni, kasi a hi solution. Ende vavanuna loko u ri na problem a hi kinga ku tshama hansi na balo n'wi byela, a hleki mara u n'wi byerini ne. Ringeta, a hi vanhu hinkwavo va fanaka, a hi vanhu hinkwavo va nga ta ku hleka. Ringeta. Ende nkarhi wun'wani vavanuna hi na problem, hi twa nga ku loko u ri na problem loko u byela munhu loyi a nga dyondzeka ngopfu u ta pfuneka, kasi a hi swona. Loko u byela munhu loyi a nga dyondzangiki u ta pfuneka, naswona a hi swona. U byela munhu problem hi ku vona ku u ta ni solvisa, hayi hi ku va ku u na yini. U nga n'wi byela munhu loyi a humaka muqombhotini kumbe a ha ya ku muqombhotini ku hi xi na problem, a nga ta na solution, u hlamala ku xi se xa mheni vo xi yatsayatsa ngopfu, hi xo xi nga endla ku fika laha. A hi vulavuleni. Loko ho vulavula vavanuna hi ta reduce swo tala. Swa hetelela swi nga tani majele. Ku na mhaka liya ya ku yi fikelela laha ka ku munhu wa xinuna, tanihiloko a vulavula hi munhu wa xinuna, vavanuna vo tala va tikuma va nghene swikweletini, va ri ndzeni ka ti-relationship, ene va kha va susumetiwa hikwalaho ka ku ve le ka relationship leyi va fakela pressure. Swa teka vutomi bya munhu, swi teka ngopfu vutomi bya munhu khalanga. Sweswiwani loko munhu loyi ni hanyaka na yena, okay, munhu ku mhani va ka hina, loko vo ni nyika pressure ya ku baloyi u xavi movha na n'wi golonyi a hi lawa hina hi karhele ku ya molo hi minenge, masiku hinkwawo khotlakhotla loko hi ya molo ku a mi ta tikhoma tiplastic jima a nga ta swi kota sweswiwani, loko a mo fana na baloyi na n'wi mi kuma xikorokoro ka masiku hinkwawo swi tshama swi kha swi tala, ni pfuka ni ya nghena benge ni a helela hi laha hi swikweleti, ivi ni tsandzeka, benge yi ta teka movha. Se a ni ri na pride ya ku ni na movha, loko va heta ku teka movha benge va ka yini va ta teka fenchana, a ni mina la ku hanya vutomi lebyi ni nga byi kotiki hi mhaka ku lava ku tsakisa lava ni nga na vona. Kusuka kwalano ni va na ntshikelelo wa yini wa miehleketo, ni va na ntshikelelo wa ku swilo leswi mina swi lavaka a swi endleki, hala na kolota. Loko ni heta ku hola ni sala na 500 rand, swi endleka siku rin'wana munhu yaloye a teka vutomi bya yena hi mhaka ya ku yini u tsandzeke ku hleketa. Kasi nkarhi wun'wani wa tshama hansi u byela loyi u rhandzanaka na yena ku mi leswi a ni fikeleli, leswi na fikelela. Loko ku ri keni wa ku lava u lava ku tshama na wena as n'wanuna, u ta tshama. Vavanuna vo tala va swi kota khalanga ku ya tsakisa n'wansati, va famba na yena ka tiphapu, va xava byala, loko a vuya nampundzu a langutisa mi swi vitana ti-notification letiya, a va kha va swipe, a kuma ku ni spend 4,000 something, mara hi ku a ni tsakisa munhu wa mina. Ntshikelelo wu na yena, reality ya vutomi. Yi vuya ka yena loko a tlele na loko a tshame a ri one. Se i tshikelelo walowo swi endleka siku rin'wana mi ya twa ku xi se xo famba hi BM. Mi va xi kumi xi kha xi lava ku khutuza makula laha. Va ta ku na xivutiso xin'wanyana, ku na xivutiso xin'wana xi taku hi xipidi. Ku na vavanuna vo karhi lava va hetelelaka va siyiwa hi varhandziwa va vona lomu ndyangwini, va siyiwa na vana, swi fikelela laha ka ku a tikiseleka n'wanuna. Leswiya swa ku ri i fanele a hlayisa vana lavaya, ku na vana va xisati, ku na vana va xinuna, i fanele va hlambisa, va tlhogomela. Swa tisa ntshikelelo naswona na ka munhu wa xinuna. Walowo i ntshikelelo lowukulu loko a hi ya hi tiphesente a ni ta ku i 100% ka ntshikelelo. Because nkarhi wun'wani a hi ri mintirho ya le kaya i ya vaxisati. Mi ni twisisa kahle. Mara hi ku ya hi nature, ne? Hi ntumbuluko. Nature. Exactly, hi ku ya hi ntumbuluko. Munhu wa xisati swo tala swa ku fana na ku hlambisa vana swi endliwa hi yena. Swo tala swa ku fana mina no pfuneta. That's why na yena hi ye mi pfuni ka mina ni nga n'wanuna. Problem yi va laha ka ku munhu wa xisati loko a la ni endla mintirho liya ya le ndlwini, nkarhi wun'wani ni byeriwa hi ndlela yo ka yi nga ri kahle. Okay, ni lava laha ka ku i siyiwe na vana, ene ku na vana va xisati, ku na vana va xinuna. Ene vana lava i vatsongo. Va need-a attention ya mhani, kambe va tshama na papa. Hi wihi ntlhontlho kumbe ntshikelelo lowu munhu wa xinuna a ri hetelelaka a hlangana na wona loko a ri ka situation ya ku fana na leyo? Ntshikelelo wun'wani ku va ku ri luwa wa ku loko ku ri keni wa tirha khalanga ende u tirhela kule or u tirha ekusuhani, a nga ha concentrate ni le ka ntirho wa yena. Okay, number one. A nge concentrate ka xin'wana na xin'wana lexi a xi endlaka, concentration ya famba. Loko ku ri keni wa driver, mi ta twa siku rin'wana loko mi languta movha yi nga vuyi yo dyiwa hi makona. Why? Kun'wana na kun'wana mi kuma ku u vulavula ngo hi mbilu. Because ku na ku vulavula ku loko ni fika ndlwini kambe ni fanele ni endlela vana yini yini, ni fanele va cover red book, ni fanele va ayinela uniform, he mhani luya u ta ni foyinela ni a ni rhukana hi ku why ni nga suki ni nga endlangi yini yini. Va tele vavanuna khalanga lava tshamaka na vana va vona, vavasati va ri kona mara a suka ku hi u ya tshama kaya a n'wi tisela ntshikelelo. Nkarhi wun'wani a wu swi koti na ku endla mintirho ya wena. A hi nge n'wina min'wanuna mina ti-subcontract ta ku endla swikotiri. Mi swesweswo ku masiku hinkwawo loko mi ya vo vatirhi va n'wina mi ta va vona mi tsakini na? Because swi nge endleki, swa endleka mi huma ndlwini hi 9 loko swilo hinkwaswo swi helelini loko mi ya le. Mata le ku laveka yi lava. La ku kahle kahle le ku ringeteka ku mi secha miehleketo ku leswi mi ni nga xiswoho mi xiswona na ka mhaka leyi ni mi vutisaka yona. A tiko, a twanana. Kahle kahle Master ku leswi n'wi vulaka swo yini? Mi lava ku tiva ku ntshikelelo hi wihi? La le ku mi secheni, mi hlamusetile, mi le ku hlamuseteni, mi le ku hlamuseteni. Kambe ku na xilo lexi ni xi lavaka. Hi xihi lexi khalanga yi xi lavaka? Hi ta tlhela hi vuya Okay, kwalano. khalanga, before hi vuya ne, ni lava ku siya yin'wana. La ku loko hi vuya, hi ya vulavula hi timhaka ta ku ri hi loyi munhu wa xinuna ku na vana va xisati. Ya le ta fika ka yona. Ta ka yona. Ndlela ku hi vuya kwalano. A mi swi tiva ku na ntshikelelo, A lava ntshikelelo. ku khoti. Ya, a ni tata ka liya. Na ntshikelelo ehenhla ka munhu wa xinuna lowu swi fika ka swa masangu hikokwalaho ka sweswi swa taniya swa humelela. A vuya hi ta yi khumba yaleyo. A ni lava yoho yaleyo.